Baengh orn jiex aanx lorqc, leiz-baaix ndorm, leiz-baaix hnoi. Mbuo yietc zungv baengh orn fai? Baengh orn, aamen. Yie yaac baengh orn nyei oc. Nzuonx naaic duqv taux leiz-baaix hnoi mbuo daaih ceng Tin-Hungh, weic zuqc norm leiz-baaix nduov mbuo nyei dingc gong hnoi, duqv yietc norm zoux gong i hnoi naaiv yie mbuo yiem naaiv leiz-baaix dorngh nyei gong, yaac haiz lauh nyei, mv taux leiz-baaix dorngh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo baaux nzung nyei, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dorh nzung nyei yietc zungv oc. Mbuo yiem ziangh hoc, bun ziangh hoc Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo dorh jienv ceng Tin-Hungh oc, mbuo dorh jienv daaih ceng Tin-Hungh, fu-sux ninh yiem norm leiz-baaix ziangh hoc, leiz-baaix hnoi. Se gorngv norm ziangh hoc mbuo mv bun Tin-Hungh, mbuo oix mingh tien nor, Tin-Hungh nziex nduov maiv oix mbuo oc, za'gengh maiv horpc maiv deix Tin-Hungh. Ninh nyei ziangh hoc, mbuo longc nyei ziangh hoc, norm-norm ziangh hoc oc. Mbuo baamh mienh naaic, se gorngv mbuo haaix dauh hiuv duqv longc ziangh hoc naaiv baamh gen nor, wuov dauh se zanc-zanc ging hnyouv nyei mienh, maaih cong-mengh nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo njormh nor, mbuo mv maaih cong-mengh. E^fe^so Ging-Sou gorngv, nyie daaih oc, maaih cong-mengh nyei mienh nyie daaih. Ninh heuc mbuo wuov, mbuo hopv diuv nquin nyei mienh, ninh heuc wuov hngongx nyei mienh oc. Hnangv naaic Ging-Sou gorngv, hopv diuv nquin mienh hngongx nyei. Naaiv se wuov heuc mbuo nyie daaih, mv duqv njormh. Zuqc mbuo yietv nquin mingh nor, mbuo njormh mi'aqv, liuz maiv hiuv nyungc. Haaix daaih nyie daaih yaac oix nyei daaih dongh wuov, yietc hnoi, yietc hnoi oc, mv haih dangx, mv haih guangc. Hnangv naaic, mbuo hngongx nyei, nyie daaih. Laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh bun mbuo ih norm leiz-baaix yaac aengx taux nqa'haav laai norm leiz-baaix, 12 hlaax 29, 2024, benx nqa'haav laai norm leiz-baaix yiem naaiv 2024 naaiv norm hnyangx oc. Nor mbuo tengx jienv mangc gaax mbuo Ging-Sou fih hnangv nyei oix zunh doz hoc dauh gorngv taux Yesu daaih oix zuqc zoux bou. Christ came to be a servant. Christ came to be a servant. Yesu daaih zuqc zoux bou, yiem Baaux Nzung 331 Tin-Hungh nzung gorngv duqv longx haic bun mbuo zungv mengh baeqc mi'aqv. Yie maiv nangc zuqc porv mengh aqv, nzung nyei eix leiz bun mbuo bieqc hnyouv. Yesu zoux daaih baamh gen zuqc zoux bou nyei eix leiz, ninh ganh laengz, mv zeiz mbuo haaix dauh baamh mienh zorqv Yesu zoux bou. Mv baac ninh ganh laengz gorngv, Yie daaih baamh gen nyei fu-sux mienh, mv zeiz heuc mienh fu-sux yie. Ninh zuqc ninh nor gorngv jienv nyei oc. Nor naaiv mbuo oix mangc gaax wuov Yesu daaih baamh gen zoux bou naaic hnangv nor oc. Wuov norm leiz-baaix yie gorngv taux Yesu daaih baamh gen heuc mbuo mv dungx hnamv taux oc. Ninh gorngv mbuox mbuo, mbuox sai-gorx mbuo mv dungx hnamv taux yie daaih bun baamh gen taaih baengh. Naaiv borqv jienv norm leiz-baaix gorngv taux ninh daaih zoux bou. Naaiv se yiem norm hlaax, naaiv mbuo zuqc gorngv dangh jomc mingh Yesu daaih baamh gen nyei jauv. Hnangv naaic, ninh mv nzunc ninh gorngv ninh daaih zoux bou oc. Yiem Matv^taai 20 zaang 17 taux 28 yiemc wuov. Matthew chapter 20, 17 to 28. Laengz zingh mbuo yietc zungv juangc jienv taan Ziouv nyei doz bun mbuo haih duqv bieqc hnyouv taux, gorngv taux Yesu, Yesu daaih baamh gen, Yesu daaih cuotv seix baamh gen nyei jauv, bun mbuo mangc jienv ninh oc. Tor mbuo koi Ging-Sou doqc, fai mbuo mangc mv jiex hlo koi oc, bun mbuo doqc caux jienv ninh oc. Matv^taai 20 zaang 17 taux 28 wuov, Yesu aengx gorngv, da'faam nzunc ninh oix zuqc daic. Wuov kang hoc dauh gorngv taux Naaiv kangv dauh ninh gorngv taux hnangv nor, 17 yiemc, Yesu yangh jauv mingh Ye^lu^saa^lem Zingh wuov zanc, ninh dorh ninh nyei 12 dauh sai-gorx mingh pien deix gorngv mbuox ninh mbuo, Muangx oc. Mbuo mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Taux wuov Baamh Mienh nyei Dorn ziouc zuqc jiu bun sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng. Ninh mbuo oix ding daix ninh, nqa'haav zorqv ninh jiu bun Janx. Janx ziouc guatc doqc jatv, longc biaav-bin mborqv, aengx zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax. Mv baac nqa'haav buo hnoi Tin-Hungh oix bun ninh nangh daaih. Yaagorpc caux Yo^han nyei maa tov nyei waac. 20 yiemc. Wuov zanc Se^mbe^ndi nyei auv dorh ninh nyei i dauh dorn daaih Yesu wuov gueic njiec baaix, tov yietc nyungc. Yesu naaic, Meih mbuo oix longc haaix nyungc? Ninh mbuo, ninh dau, Ziouv aac, tov meih laengz meih nyei laengz, meih duqv zoux hungh nyei ziangh hoc, oix zuqc bun yie nyei i dauh dorn, yietc dauh zueiz meih nyei mbiaauc maengx, yietc dauh zueiz meih nyei jaaix maengx. Yesu dau wuov deix i dauh dorn, Meih mbuo tov nyei meih mbuo maiv hiuv. Meih mbuo haih hopv dongh yie oix zuqc hopv wuov norm zaanv nyei fai? Ninh mbuo dau, Yie mbuo haih hopv nyei. Yesu mbuox ninh mbuo, Yie hopv nyei zaanv meih mbuo oix zuqc za'gengh hopv. Mv baac yie maiv maaih leiz paaiv haaix dauh zueiz yie nyei mbiaauc maengx fai jaaix maengx. Yie nyei Die liuc leiz ziangx bun yie, bun haaix dauh zueiz, wuov deix ziouc duqv zueiz aqv. Wuov deix 10 dauh sai-gorx haiz liuz naaiv deix sic ziouc qiex jiez haic. Naaiv deix i muoz, qiex jiez haic naaiv deix i muoz. Yesu heuc ninh mbuo yietc zungv daaih nzoih yaac gorngv, Meih mbuo hiuv duqv Janx maaih domh jien, ninh mbuo zoux hlo nyei wuov deix maaih lingc hatc ninh mbuo. Mv baac meih mbuo maiv horpc zuqc hnangv naaic. Haaix dauh oix zoux hlo, wuov dauh oix zuqc zoux faix. Wuov dauh oix zuqc zoux meih mbuo nyei bou. Haaix dauh oix zoux hlo jiex, wuov dauh oix zuqc zoux meih mbuo nyei nouh. Hnangv yie, Baamh Mienh nyei Dorn nor, yie maiv zeiz daaih oix mienh fu-sux yie. Yie daaih fu-sux mienh, yaac siev yie nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx. Dongh naaiv oc, Yesu ganh laengz gorngv, Yie daaih fu-sux mienh, mv zeiz daaih bun mienh fu-sux yie. Yie daaih yaac siev yie nyei maengc aengx zuoqc mienh camv nzuonx, zuoqc baamh mienh nzuonx. Naaiv se mbuo nyei Ziouv Yesu laengz nyei waac hnangv naaiv gorngv. Ninh mbuox sai-gorx mbuo, ih zanc yaac fih hnangv nyei mbuox mbuo oc, dauh dauh naaic, mbuo oix zoux hlo nor, mbuo oix zuqc zoux faix hnangv Yesu nor. Daaih baamh gen ninh mv zeiz oix longc mengh dauh. Weic Ziouv Yesu daaih baamh gen ninh mv zeiz gorngv, Yie daaih baamh gen yie zoux hlo, yie oix mbuo fu-sux yie oc. Meih mbuo oix zuqc tengx yie ndapv wuom, bun yie nzaaux zaux oc. Meih mbuo ndapv wuom bun yie nzaaux hmien oc. Hnangv zinh ndaangc mbuo mbuangz fu-sux mbuo ong-buoc nor, maa-buoc nor. Yesu mv gorngv naaic. Yesu gorngv, Yie daaih fu-sux mienh. Zoux haaix nyungc daaih fu-sux mienh? Yie daaih zoux bou oc. Hnangv naaic, mbuo hoc dauh mbuo gorngv zoux bou nyei jauv. Yesu gorngv, Yie daaih zoux bou, yie daaih baamh gen, yie mv zeiz fu-sux, daaih heuc dauh fu-sux yie oc. Baac yie zoux bou naaic se eix leiz gorngv taux mbuo hiuv duqv Yesu daaih baamh gen naaic ninh oix dorh mbuo gan ninh, yuoqc mbuo hnangv ninh nor zoux, ei nzengc nyei eix zoux. Mbuo maaih lamh hnamv dorngx, mbuo maaih lamh kaux dorngx, dongh wuov sienx nyei mienh maaih lamh kaux. Hnangv naaic mv zeiz gorngv yie mbuo oix zuqc zanc-zanc wuov gorngv, o, yie zoux hlo aqv, o, yie zoux pastor aqv, o, yie zoux dorh jiu-baang mienh aqv. Mingh taux haaix gorngv norm mengh bun mienh gorngv, yie yiem mbuo jiu-baang naaic yie dorh, yie zoux leiz-baaix horpc fin-saeng aqv. Yie zoux fin-saeng yiem norm jiu-baang aqv oc. Mbuo mv zuqc hnangv nor gorngv. Mbuo nyei eix leiz se Yesu mbuox mbuo gorngv, haaix dauh zoux oix zoux hlo nor zoux faix. Hnangv naaic, Tin-Hungh, Yesu mbuox mbuo gorngv, daaih baamh gen ninh zoux bou nyei jauv liuz aqv. Hnangv naaic, benx gorngv yie mbuo oix zuqc, mv zuqc mienh fu-sux mbuo oc. Hnangv naaic, jangx taux wuov zanc jiex daaih nyei ziangh hoc, wuov Saan Jiem oc, ninh lorz gorngv joux waac, meih mbuo naaic jiu-baang mienh mv haaix dauh heuc Wangc benx fin-saeng aqv. Weic zuqc mbuo jiu-baang naaiv mbuo, wuov, mbuo benx muoz-doic oc, mbuo nyiemc cien, mbuo heuc nyiemc cien nyei mbuox hnangv. Mbuo mv zuqc heuc gorngv ninh naaic fin-saeng fai oc. Yie yaac mv zuqc laengz gorngv benx fin-saeng fai oc. Hnangv naaic nor mbuo, mv baac laengz zingh ninh gorngv nyei oc. Se gorngv ninh mv gorngv nor, yietc deix nor mbuo yaac mv maaih zoqc, mbuo mv jangx duqv zuqc oc. Gorngv ninh gorngv jienv nor, ninh loc gorngv jienv nor, yie gorngv mbuo mv zuqc gorngv lorqc. Saah, meih oix heuc ganh heuc duqv lorqc, meih jangx duqv nyei. Laengz zingh meih gorngv naaic. Hnangv naaic, mbuo mv zuqc taaih mbuo ganh gorngv mbuo benx haaix nyungc mienh, haaix dauh mienh yiem jiu-baang oc. Ging-Sou gorngv, Yesu gorngv, gorngv meih oix benx daaih baamh gen oc, yie oix benx hlo, zoux hlo dauh naaiv, yie oix taaih jienv yie mengh nor, hnangv naaic mbuo sienx ninh mv hnamv longc nyei oc. Mbuo sienx Yesu naaic mv maaih eix leiz. Yesu mv taaih ninh ganh se eix leiz gorngv taux mbuo oix zuqc bun ganh dauh maaih lamh kaux bun mbuo, caux mbuo. Se gorngv mbuo zoux benx hnangv mbuo deic-bung wuov, ninh mbuo zoux benx, zoux baeng nyei mienh, mangc beiv taux zoux baeng nyei oc, nyei mienh. Zoux baeng nyei mienh naaic, mbuo zoux hlo wuov deix wuov, naaiv muotv, mingh gorngv panv taux gorngv loih njiec daaih naaiv muotv naaiv muz oc, maaih biei nzangc jien oc, maaih biei nzangc zoux hlo wuov deix wuov. Mv baac se gorngv zoux baeng nor, ninh mbuo hatc maaz naaic, mbuo za'gengh hatc jienv mbuo nyei oc, zuqc gamh nziex. Mbuo mv mingh mv duqv oc. Hnangv naaic mbuo nyei baeng naaic, mbuo Janx-Laauv baeng naaic, longc mengh dauh oix zoux hlo, oix hatc da'haanx, oix hatc ninh nyei baeng. Mingh mv duqv oc, yie zoux hlo mbuo mingh ndaangc. Yie zoux hlo daaih yie zuqc nqa'haav, yie gan mbuo nqa'haav. Hnangv naaic, hnangv naaic mborqv duqv deic-bung oc. Nzaeng gau deic-bung hnangv nor, Janx-Laauv baeng oc. Caux jienv mbuo mienh, jienv ziex nyungc ziex fingx nyei baeng oc. Nzaeng deic-bung kungx oix da'haanx mingh ndaangc hnangv. Da'haanx mv mingh nor mv mingh aqv. Sueih binc oc. Hnangv naaic nzaeng deic-bung, mbuo sueih mbuo deic-bung laaix laaix naaic, nzaeng zoux hlo. Mbuo mangc janx a'norngh ninh mbuo mv nzaeng naaic, a'norngh mv fingx naaic ninh mbuo bieqc, ninh mbuo nzaeng duqv mbuo deic-bung naaic mbuo zuqc biaux naaiv weic ninh mbuo maiv ceng hlo. Mbuo mv gorngv yie benx gorngv panv gorngv loih, meih mbuo taux hnangv naaiv laah hnangv mbuo zuqc mingh ndaangc mv zeiz hnangv nor. Ninh mbuo mborqv duqv deic-bung, ninh mbuo mborqv junh mbuo deic-bung. Hnangv naaic ninh mbuo benx wuov mv ceng hlo, mv nzaeng hlo zoux. Se daaih mborqv duqv deic-bung aqv, mborqv duqv deic-bung yiem. Mbuo zuqc biaux, mbuo zuqc biaux mv baac laengz zingh janx a'norngh oc, bun mbuo duqv biaux daaih naaiv kuh yiem nyei. Gorngv maaih sa'laqv nyei leiz nor mbuo zungv duqv biaux daaih naaiv oc. Hnangv naaic se benx wuov mbuo mv longc norm leiz oc, fai mbuo mv longc norm lingc gorngv yie benx hlo dauh, yie oix mbuo taaih yie oc. Aengx jangx taux Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic oc. Yesu zoux wuov mv taaih ninh ganh nyei sic, ndamv wuom bun tengx sai-gorx mbuo nzaaux zaux, heuc sai-gorx mbuo zueiz nzoih wuov oc. 11 dauh saeng-gorx tengx nzaaux zaux. Nzaaux ninh mbuo zaux, dorh ninh mbuo zaux nanv jienv nzaaux. Zorqv jauv daaih sortv nzaaux liuz sortv nqaai, tengx ninh mbuo hnangv nor zoux. Nzaaux taux Bide, Bide gorngv, Diex, yie nzaaux liuz sin, yie mv zuqc nzaaux lorqc. Yie ndorm nzaaux liuz, hmien yie nzaaux liuz, yie mv zuqc nzaaux. Yesu gorngv, Ninh gorngv, Meih mv nzaaux, yie mv tengx meih nzaaux, meih zaux nor nor, meih mv duqv yiem yie nyei guoqv, mv duqv caux yie juangc guoqv yiem. Naaiv bun cing gorngv Yesu zoux completely nduov, nyiemc ninh ganh zoux faix. Bouh saeng-gorx mbuo zoux hlo faaux, benx gorngv zoux nyungc zeiv bun ninh mbuo zuotc maah. Ih zanc mbuo buatc Ging-Sou gorngv, mv daaih, ninh mv zeiz heuc mienh fu-sux ninh, ninh daaih naaic. Naaiv Yesu cuotv seix daaih aqv, oix bun mbuo lungh ndiev mienh maaih lamh kaux. Mv taaih yie, yie benx Tin-Hungh, yie benx Tin-Hungh nyei Dorn, yie benx Tin-Hungh ndoqc Dorn, yie hlo haic yiem Ye^lu^saa^lem, yiem Yiutai Mienh mbu'ndongx. Hnangv nor, se gorngv hnangv nor wuov zanc Yiutai Janx naaic, ninh mbuo zungv zorqv Yesu mv liouh aqv oc. Yesu yaac duqv nyei. Mv baac Yesu mv zoux naaic. Yesu yangh jauv jiex mingh daaih tengx mienh zorc baengc, tengx mienh dorh mienh sienx Yesu, dorh mienh sienx ninh oc, hiuv duqv Tin-Hungh. Maaih 70 lengh mienh gan Yesu norm doc, yiem Yesu yiem lungh ndiev naaiv baamh gen norm ziangh hoc oc. Hnangv naaic jiex mingh jiex daaih dongh ninh haih mingh duqv ziangh hoc wuov, ninh zoux se maiv dapc heh oc, jiex mingh jiex daaih zoux faix bun mienh zieqv duqv Yesu, mv taaih ninh ganh, bun ninh sienx, bun mienh sienx daaih maaih lamh kaux. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux naaiv oc, wuov Yesu gorngv jauv, ninh mingh Ye^lu^saa^lem Zingh nyei ziangh hoc dorh deix 11 dauh saeng-gorx, norm ziangh hoc Yu^ndaatc, Yu^ndaatc maiv caux ninh mbuo, Yu^ndaatc mv yiem aqv, mv maaih Yu^ndaatc aqv, dongh wuov maaiz Yesu dauh, 11 dauh hnangv. Dauh dauh maaih 12 dauh saeng-gorx. Liuz yiem norm ziangh hoc mingh Ye^lu^saa^lem Zingh naaic, yangh jienv jauv mingh, Yu^ndaatc mv yiem aqv oc. Yu^ndaatc zoux ninh ganh mi'aqv, hoic ninh ganh nyei maengc mi'aqv. Hnangv naaic mbuo mangc taux naaiv se Ging-Sou gorngv, Yesu gorngv, Yie daaih mv zeiz zoux oix mienh fu-sux yie, yie daaih weic fu-sux mienh, yaac siev yie nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx. Zuoqc mienh camv nzuonx se ih zanc zuoqc mbuo nzuonx daaih oc, mbuo hnamv gaax oc, dongh mbuo mv deix naaiv, mbuo norm jiu-baang zuoqc mbuo nzuonx daaih. Wuov norm jiu-baang zuoqc mbuo nzuonx daaih. Yiem wuov norm mungv, wuov norm wuov deix bieiv jauv jiu-baang zuoqc mbuo nzuonx daaih. Yiem wuov jiex Kaeqv Ziuh, Wietc Naam Guoqv, 20 lengh 30 lengh norm jiu-baang yaac zuoqc nzuonx daaih. Mv deix naaiv weih hiuv nzengc Tin-Hungh daaih. Hnangv naaic, zuoqc mienh camv nzuonx. Introduction. Ziouv Yesu Giduc daaih baamh gen cuotv seix benx baamh mienh nyei jauv se maaih i nyungc eix leiz oix gorngv taux nyei maaih hnangv naaiv. Da'yietv nyungc se mbuo gorngv taux, mbuo baamh mienh duqv njien-youh liuz aeqv, kungx oix lorz jiem nyei ga'naaiv. Hnangv nor, lorz jiem nyei ga'naaiv. Maaih deix mienh lorz njien-youh nyei jauv se yiem gong-mengh nyei sic, lorz njien-youh naaic, gong-mengh nyei sic, yiem hatc maaz haiz jienh nyei sic, maaih dunh yunh nzoih caux haiz maaih dorngx wuonv nyei sic, longc jienh mengh nyei sic, ninh mbuo lorz naaiv deix njien-youh nyei jauv. Haaix dauh zoux haaix nyungc jien, haaix dauh zoux nyungc jien oc, nzangc jien, maaih haaix nzangc nyei mengh, lorz jienh mengh nyei sic, lorz njien-youh nyei jauv, lorz yietc zungv baamh gen naaic dongh wuov maaih hnaangx dauh nyei jauv, hatc duqv mienh njiec nyei sic, daaih wuov maaih mengh dauh. Mv baac Yesu daaih mv zeiz hnangv nor, heuc mbuo sienx ninh nyei mienh mv zeiz hnangv nor. Ih zanc mbuo buatc taux gorngv mbuo Yesu daaih lorz mbuo baamh mienh se mbuo zuqc hiuv taux gorngv yie benx dongh wuov lorz mienh wuov dauh, yie benx tengx mienh wuov dauh. Ih zanc mbuo sienx daaih mbuo fih hnangv nyei. Gorngv mbuo kungx taaih jienv mbuo ganh, mbuo mv haih lorz mv duqv dauh sienx Yesu oc. Mbuo oix zuqc mingh mbuox mienh, mbuo oix zuqc mingh tengx mienh. Naaiv mienh se hiuv duqv sienx Yesu, liuz mienh se daaih haih goiv hnyouv sienx. Gorngv meih kungx zoux maux nyei fangx yiem wuov ndau oc, zoux longc mengh dauh hnangv, yiem wuov ndau hnangv, mv mingh mbuox ganh dauh. Wuov nyungc ninh mbuo hnoi sienx, ninh mbuo hnoi hiuv duqv buatc Tin-Hungh nyei mienh longx haic, haih sienx Tin-Hungh? Mv maaih, mv haih sienx. Mbuo zoux maux fangx nyei wuov ndau, mbuo buatc mienh, mbuo zoux maux, mbuo buatc mienh mv taaih yietc deix ganh dauh, mbuo kungx taaih mbuo ganh hnangv nyungc, maiv haih sienx, maiv dauh sienx, lorz jienv mengh nyei jauv. Hnangv naaic, ei wuov, mbuo lorz njien-youh nyei jauv naaic, yaac maaih ziex nyungc eix leiz lorz njien-youh nyei jauv. Baamh mienh sienx liuz fai maiv gaengh sienx nor, mbuo kungx lorz njien-youh jauv. Yiem naaiv ninh gorngv taux yiem da'yietv mingh taux da'betv nyungc oc, nyei eix leiz oc, mbuo hoqc sou-nzaangc nyei jauv, maaih hoqc sou-nzaangc nyei jauv njien-youh naaiv baamh gen oc. Haiz njien-youh nyei jauv, nauc nyitc haic yiem naaiv baamh gen. Nauc nyitc njien-youh jauv yiem naaiv baamh gen mbuo zoux. Gunv mbuo sienx Yesu mv baac mbuo maaih njien-youh nauc nyitc caux baamh mienh camv haic. Mbuo hnoi-hnoi muonz oc, baamh mienh nyei maaih norm birthday party mbuo yaac yiem wuov. Baamh mienh maaih norm jaa-yinh mbuo yaac mingh yiem wuov caux jienv. Yie gorngv baamh mienh dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix oc. Mbuo naaic benx Tin-Hungh naamh nyouz nyei wuov deix wuov. Maaih norm birthday mbuo yaac hiuv duqv yiem wuov, maaih norm ngaanv mbuo yaac yiem wuov. Caux jienv ninh mbuo nauc nyitc, caux jienv ninh mbuo yiem wuov sou gu'kuotv lo haaix zoux oc. Da'faam nyungc, haiz maaih cong-mengh oc. Mbuo maaih cong-mengh nyei jauv, mbuo zoux maux fangx njien-youh jauv mv aqv. Zoux bun mbuo mv deix naaiv, zoux daaih zoux bun mbuo haiz njien-youh. Da'feix, maaih gapv doic nyei sic, mbuo lorz doic gapv zunv, cun-cunv nyei oc, nyanc yaac hopv, maaih njien-youh nauc nyitc yiem wuov. Da'hmz oc, dingc ziangh hoc nyei sic, dingc ziangh hoc. Haaix zanc yaac oix dingc ziangh hoc daaih oc. Meih 12, yie 24 hnyangx daaih yiem jienv wuov gapv zunv nyei wuov, hopv maah oc. Da'luoqc nyungc, ginv gong-mienh nyei jauv. Mbuo haiz maaih njien-youh fai ginv gong-mienh nyei jauv oc? Ginv gong-mengh nyei jauv, ginv gong-mienh nyei jauv. Maaih deix ziangh hoc mbuo ginv gong-mienh mbuo yaac nduov haiz njien-youh nyei, mbuo haiz oix tengx zoux nyei, mbuo haiz horpc hnyouv nyei, naaiv mbuo zoux oc. Maaih deix yaac mv horpc hnyouv, lorz ginv gau yaac dauh mv duqv oc, yaac maaih nyei oc. Hnangv naaic ginv gong-mienh jauv. Da'cietv, siou gaeng-zuangx nyei sic. Siou gaeng-zuangx naaic mbuo deic-bung wuov mbuo siou gaeng-zuangx nyei jauv oc, siou mbiorngz hneiv ziangh hoc, siou gorqv-maengc fai mbiorngz hneiv sic nyei ziangh hoc, yaac haiz maaih njien-youh nyei oc. Zoux guenx mi'aqv, mbuo yiem mbuo deic-bung wuov zoux guenx mi'aqv, maaih njien-youh nyei, siou gaeng-zuangx nyei jauv. Da'betv, huaax pih nduov mienh nyei sic caux zoux zuqc, zoux zaqc nimc ga'naaiv nyei jauv. Yie gorngv duqv i nzunc mv nzunc nor nimc ga'naaiv. Huaax pih nduov mienh, gorngv-baeqc nduov mienh nyei jauv, i norm leiz-baaix gorngv nor, caux nimc ga'naaiv nyei jauv. Mv deix naaiv yietc zungv oc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, tov mbuo mv maaih gorngv-baeqc nyei jauv. Tov mbuo guangc njiec, guangc zuqc guangc naaiv. Mv dungx gorngv-baeqc nduov gorx-youz, mv dungx gorngv-baeqc nduov meih nyei a'nziaauc doic, mv dungx gorngv-baeqc nduov meih nyei hmuangv doic, mv dungx gorngv-baeqc nduov meih nyei a'nziaauc doic longx jiex wuov deix wuov. Hnangv naaic, duqv gorngv-baeqc nduov Tin-Hungh, gorngv-baeqc nduov haaix dauh, duqv gorngv-baeqc nduov auv nqox doic. Hnangv naaic, gorngv-baeqc nyei jauv longc jienv nyei. Zoux zaqc nyei jauv oc, mbuo naaiv deic-bung mbuo mv maaih zoux zaqc. Mbuo zoux zaqc nor, zoux mv jiex oc. Janx haih buatc nyei, mienh haih buatc nyei, mv maaih zoux zaqc. Aav lamh deix gengx dauh biauv maaih nzoih camera oc, ziux nzoih mbuo nyei, zoux zaqc jauv, oix zuqc longx longx oc. Mv haih zoux mv duqv zoux zaqc jauv. Yesu mienh mv maaih zoux zaqc, mv maaih gorngv-baeqc. Haaix dauh gorngv-baeqc, haaix dauh zoux zaqc, se mv zeiz sienx Yesu mienh oc. Zuqc Tin-Hungh daaih mv zeiz njoux naaiv nyungc mienh, mv zeiz lorz naaiv nyungc mienh. Da'nyeic nyungc, Yesu Giduc zoux Saadaan, zuqc Saadaan seix ninh jiex daaih nyei za'gengh wuov mba'horngh aqv, jiex daaih nyei jauv za'gengh mba'horngh aqv. Mv baac ninh zungv maiv laengz longc yietc nyungc njang-laangc. Wuov, gorngv taux Yesu ziec ninh wuom nyei leiz oc, Singx Lingh dorh ninh mingh zuqc Saadaan seix wuov, seix buov nzunc oc, yaac mv hingh Yesu. Saadaan seix Yesu. Se gorngv yie ganh longc hnamv oc, yie ganh nyei personal yie longc hnamv, se gorngv Yesu suei Saadaan mi'aqv nor, dongh wuov nqa'haav laai nzunc wuov oc, hlang jiex nyei dorngx dorh ninh mingh zueiz jienv oc, mangc touh tong lungh ndiev maanc muotc njang-laangc nyei jauv nyei ga'naaiv. Wuov nzueic haic, longx haic, camv haic. Dongh nzunc naaic, Yesu suei mi'aqv nor, mbuo mv maaih Yesu sienx oc. Mbuo mv maaih Tin-Hungh sienx oc. Hnangv naaic yie longc ganh hnamv, Saadaan seix Yesu buo nzunc mv nzunc hnangv. Da'yietv nzunc zorqv la'bieiv zoux benx njuov maah oc, Saadaan seix Yesu. Mv baac Yesu gorngv, mv dungx seix meih Ziouv Tin-Hungh oc, kungx zuqc sienx hnangv. Da'nyeic nzunc biu njiec ga'maah, heuc Yesu biu njiec ga'maah gorngv meih gengh Tin-Hungh Dorn nor oc. Ninh mbuo, meih nyei Tin-Hungh oix bun Singx Lingh bouh bouh jienv meih, mv bun meih zoux dongh buonv-bieiv. Yesu yaac gorngv, mv dungx seix meih Ziouv Tin-Hungh oc, kungx oix zuqc sienx Tin-Hungh nyei waac, mv dungx seix Ziouv. Da'faam nzunc oc, maanc muotc bun nzengc aqv. Kuh mangc haic, njang-laangc haic, bun nzengc meih, gorngv meih biu njiec nor oc, gorngv meih longc naaiv deix ga'naaiv nor, yie mbuo bun nzengc aqv. Mv longc, yietc nyungc mv longc. Ndongc haaix camv mv mueic jieqv oc. Mv suei, Saadaan aah, biaux nqoi maah! Yesu gorngv, Saadaan aah, biaux nqoi maah! Yesu hnangv nor gorngv baac hnangv oc, mienv biaux mi'aqv. Singx Lingh daaih liuc leiz Yesu, daaih dorh Yesu njiec yiem, cuotv dongh yiem mienv seix nyei zoux deix dorngx. Hnangv naaic Yesu maiv suei oc. Seix buo nzunc maiv suei. Ninh nyei experience fai ninh zuqc seix jiex daaih ziangh hoc nyei jauv naaic mbuoqc horngh haic. Yiem eix naaiv oc, Ziouv Yesu buatc mbuo baamh mienh nyei maengc naaic nyei mouz deic se gauh maaih lamh longc, gauh maaih longc jienv, gauh maaih longc jienv nyei jauv, mbuo baamh mienh nyei maengc. Hnangv naaic Yesu cingx daaih zuqc daaih baamh gen cuotv seix zuoqc mbuo nzuonx, mbuo nyei maengc maiv lamh longc. Mbuo baamh mienh naaic ninh zeix daaih ninh hnamv, Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh mv bun haaix dauh oix laaih ziqc. Tin-Hungh mv bun haaix dauh oix, Saadaan oix zuqc zoux jienv zuiz mingh, oix zuqc aengx sienx jienv Saadaan mingh kouv haic. Biaux cuotv maah, yiem Saadaan ga'ndiev biaux cuotv daaih. Se daaih Yesu zuqc daaih zuoqc mbuo nzuonx. Hnangv naaic, mbuo nyei maengc se yiem Tin-Hungh bun cuotv daaih oc. Yiem Matv^taai oc, da'4 zaang da'3, da'4 yiemc ninh gorngv jienv mbuox mbuo, mienv nyei hungh ziouc daaih lorz ninh yaac dongh jang gorngv oc, Saadaan seix Yesu wuov, yaac gorngv oc, meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, heuc naaiv deix la'bieiv benx njuov daaih maah. Yesu dau Ging-Sou fiev jienv gorngv, mienh maiv zeiz kaux nyanc, kungx kaux nyanc hopv hnangv, yungz maengc hnangv. Mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei jouv joux waac. Hnangv naaic, maiv suei Yesu. Da'nyeic kang oc, B wuov, Yo^han da'4 zaang 34 36 yiemc. Ziouv Yesu nyei mouz deic se weic oix bun mbuo dauh dauh mienh nyei maengc naaic haih duqv hingh jiex yiem naaiv baamh gen. Yesu dau, Yie nyei nyanc hopv se yie ei jienv paaiv yie daaih wuov dauh nyei za'eix zoux, yaac zoux ziangx ninh nyei gong. Meih mbuo maaih joux waac gorngv, Aengx maaih 4 hlaax nyieqc, siou gaeng-zuangx nyei ziangh hoc taux aqv. Yie mbuox meih mbuo, longx-longx nyei mangc wuov ndeic, cun-gaeng zuoqc siou duqv aqv. Ih zanc siou gaeng-zuangx nyei mienh duqv ninh mbuo nyei gong-zinh, yaac siou gaeng-zuangx weic bun duqv yietc liuz nyei maengc. Zuangx nyei mienh caux siou nyei mienh ziouc lomh nzoih a'hneiv. Yesu gorngv naaiv waac-beiv, gorngv naaiv waac-meiv bun taux mbuo. Ndeic maaih biei hlaax nyieqc siou gaeng-zuangx nyei ziouc taux aqv. Mbuo oix zuqc mangc longx, heuc mbuo mangc longx wuov deix oc. Siou gaeng-zuangx ziouc taux. Siou daaih nyei ziangh hoc, siou gaeng-zuangx nyei mienh caux zuangx nyei mienh, siou mienh caux zuangx mienh oix duqv njien-youh, oix duqv yietc liuz nyei maengc. Se leiz gorngv taux Tin-Hungh zuangx ziangx aqv, mbuo oix zuqc siou, mbuo zuqc mangc wuov deix. Gaeng-zuangx se mbuo baamh mienh, mbuo zuqc mingh lorz zuqc siou. Hnangv naaic, mingh mangc wuov deix, zuangx nyei mienh caux siou mienh naaic duqv njien-youh, se Ziouv Tin-Hungh zuangx ziangx aqv. Mbuo siou daaih mbuo duqv njien-youh a'hneiv aqv, lomh nzoih a'hneiv aqv. Mbuo duqv sienx liuz mbuo a'hneiv. Sic wuov, Ziouv Yesu zungv maiv laengz longc yietc nyungc dongh mienv nyei hungh seix ninh wuov deix nyungc-nyungc njang-laangc nyei ga'naaiv. Yiem Matv^taai da'feix zaang da'betv taux da'ziepc yiemc wuov, se bun mbuo mangc Ging-Sou a'jang wuov gorngv taux, mv nzunc mbuo daaih doqc Ging-Sou mangc. Mienv nyei hungh aengx dorh Yesu faaux norm hlang haic nyei mbong, bun ninh mangc lungh ndiev maanc guoqv nyei maanc muotc, maanc guoqv yaac mangc maanc muotc nyei njang-laangc. Mienv nyei hungh gorngv, Se gorngv meih gueic njiec baaix yie, yie ziouc zorqv naaiv deix yietc zungv bun meih. Yesu ziouc dau, Saadaan aah! Biaux nqoi maah! Ging-Sou fiev jienv gorngv, Oix zuqc baaix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, kungx oix zuqc fu-sux ninh nduqc dauh hnangv. Kungx oix zuqc fu-sux ninh nduqc dauh hnangv. Aamen. Saadaan aah! Biaux nqoi maah! Mv nzunc mbuo hiuv duqv mienv suei Saadaan, mienv suei Yesu mi'aqv oc. Saadaan se maiv hingh jiex mbuo nyei Yesu nyei Tin-Hungh. Baeqc seix gau, baeqc gorngv maanc muotc bun nzengc meih aqv, mv baac heuc biaux nqoi maah! Saadaan suei oc. Mv nzunc biaux mi'aqv, biaux mi'aqv hnangv zoux. Singx Lingh daaih liuc leiz Yesu njiec oc, yiem hlang jiex nyei dorngx wuov. Mienv dorh ninh faaux hlang jiex nyei dorngx, seix ninh. Naaiv nzunc jauv naaic weic haaix diuc? Yesu jiex liuz leiz nyei ziangh hoc wuov, Singx Lingh dorh ninh mingh yiem naaic bun Saadaan seix. Naaiv norm eix leiz se zoux taux gorngv Saadaan suei nzengc Yesu liuz aqv, mbuo nyei Yesu hingh jiex maanc nyungc, hingh jiex mienv, hingh jiex nyungc kouv naanc, hingh jiex dongh wuov waaic nyei sic. Mbuo sienx ninh maaih lamh longc aqv, maaih lamh kaux aqv. Mbuo sienx ninh duqv hingh jiex. Yesu hingh jiex maanc, maanc horngh, maanc nyungc. Saadaan biaux nqoi mi'aqv. Mbuo fih hnangv nyei oc, Yesu mienh, mbuo bieqc hnyouv fai? Yesu gorngv naaiv oix zuqc, Ging-Sou fiev jienv gorngv oix zuqc baaix meih nyei Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Mbuo mv maaih haaix dauh zuqc baaix oc, baamh mienh. Hnangv naaic mbuo mv zeiz hnangv wuov, mbuo sienx nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc baaix haaix dauh daaih tengx mbuo zoux sai, baaix mbuo nyei hmuangv doic haaix dauh oix nzuonx seix ziangh hoc wuov, domh mienh nzuonx seix fai mbuo fu'jueiv zungv dorn fai oix ndongx jienv hungh mingh, ndongx jienv ndie-baeqc mingh baaix mienh, gueic njiec baaix mienh daaih tengx mbuo zoux sai, tengx mbuo zoux domh sai fai sai-dorn. Dongh mv deix jauv mbuo mv zuqc baaix. Fai mbuo Yesu mienh mbuo zoux domh cing-jaa mbuo zuqc baaix dorngh, mbuo mbenc baaix dorngh jomc jomc mingh zoux, mbuo hnoi mbuo muonz mbuo yaac mv zuqc zoux aqv. Mbuo bieqc hnyouv fai oc? Mv maaih dauh zuqc baaix mbuo, mbuo mv zuqc baaix haaix dauh. Mbuo mv baaix dorngh mbuo yaac mv baaix. Baaix dorngh yaac weic Tin-Hungh gorngv mbuo zuqc baaix meih Ziouv nduqc dauh hnangv. Hnangv naaic, Saadaan nyei eix leiz oc, baaix naaic se Saadaan nyei eix leiz hoic mbuo zoux. Siang-laangh siang-mbuangz oc, siang-muonz souv jienv taux lungh njang, siang-laangh jutv jutv nyei baaix, siang-laangh souv jienv wuov, buo nzunc, siang-laangh baaix buo nzunc liuz siang-mbuangz gaeqv njiec. Naaic yaac kouv nyei oc, gaeqv njiec naaic. Mv maaih njien-yaangh ken nor, kouv nyei oc. Siang-laangh baaix Baaix gau yaac zouv oc, mv maaih ka'lorngh ken doh oc, zungv haih jiez sin aqv, baaix gau lungh lamh njang. Zinh ndaangc yie buatc baaix gau lungh lamh njang ndin naaic haih ndorpc nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zoux naaic, mbuo mv baaix. Mv maaih dauh zuqc baaix. Sipv mienv mienh mbuo yaac mv zuqc mingh baaix ninh mbuo. Mbuo mv zuqc baaix ninh mbuo daaih tengx mbuo sipv mienv. Mv zeiz bun cing gorngv, Yesu gorngv hnangv oc, Saadaan suei mbuo kungx zuqc baaix Ziouv nyei Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Hnangv naaic oc. Jangx jienv oc, mbuo baaix Tin-Hungh nduqc dauh hnangv, mbuo mv zeiz baaix baamh mienh, baaix fai zuqc baaix haaix dauh oc. Setv mueiz nyei waac, Ziouv Yesu daaih baamh gen haih zoux bun Tin-Hungh oix ceix fuqv bun baamh mienh nyei jauv haih cuotv nqaengc daaih, haih buatc nqaengc daaih, haih cuotv nqaengc daaih. Da'yietv, da'nyeic nyungc, ninh oix zoux dongh bun Tin-Hungh, zoux dongh Tin-Hungh paaiv ninh zoux nyei, zoux gong tengx baamh mienh. Yesu daaih baamh gen aah, oix zoux ziangx Tin-Hungh nyei gong oix paaiv ninh zoux. Da'faam, Ziouv se dongh mbuo yietc zungv baamh mienh m'jangc m'sieqv gox lunx yietc zungv qiemx zuqc nyei wuov dauh Njoux Ziouv. Yesu oc, gorngv mv maaih Ziouv Yesu daaih baamh gen cuotv seix, mbuo mv haih duqv oc, mv maaih naaiv dauh Ziouv aqv. Da'feix, ih hnoi haaix dauh benx Ziouv nyei bou yaac tengx duqv ganh dauh mienh, se duqv hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei hnamv caux domh qaqv, se maaih njien-youh baengh orn aqv. Naaiv bun mbuo mangc taux naaiv, mbuo haiz taux naaiv benx bou jauv liuz, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mv zeiz gorngv oix zuqc taaih yie, oix zuqc taaih meih, meih oix zuqc longc mienh taaih, yie oix zuqc longc mienh taaih. Mv maaih zuqc longc mienh taaih mbuo oc. Mbuo yietc zungv benx wuov Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh sieqv hnangv. Tin-Hungh yaac mv maaih gu'nguaaz-fun gu'nguaaz-faqv. Tin-Hungh maaih mbuo benx, yie benx nyei dorn, meih benx nyei sieqv oc. Nyei fu'jueiv fai yaac benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh sieqv. Mv maaih gu'nguaaz-fun, mv maaih gu'nguaaz-faqv. Hnangv naaic, bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv mbuo mv dungx taaih mbuo ganh zoux bou, zoux hlo. Yesu daaih mv zeiz heuc mbuo benx taaih mbuo ganh zoux hlo, se weic naaiv oc. Gorngv ih hnoi mbuo haiz nyei oc, mbuo longc norm eix leiz, mbuo haih duqv yiem mbuo maengc nor, mbuo benx njien-youh aqv oc. Mbuo benx, mbuo hiuv duqv Yesu daaih baamh gen aqv, se mv zeiz oix mienh fu-sux ninh oc. Aeqv, mbuo sienx liuz ninh yaac mv zeiz gorngv oix, mbuo oix mienh fu-sux mbuo oc. Mbuo oix mienh, mbuo oix zuqc fu-sux mienh. Mbuo buatc, mbuo zatv mbuo ganh njiec, mbuo tengx ganh dauh, liuz mienh maaih lamh kaux. Mv baac se gorngv mbuo kungx bouh jienv mbuo ganh hnangv, mbuo mv mingh tengx ganh dauh nor, ninh mbuo maaih lamh kaux fai? Mv maaih oc. Ninh mbuo mv haih sienx Tin-Hungh, mbuo mv duqv zipv Tin-Hungh kuv fienx oc. Laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun.